Kedamtang Aru niphai 26 pen 28 arni an Delhi Jawaharlal Nehru Stadium along kebipon Sanyukta Bharatiya Khel Foundation pen kepatirpipon ingdeng 8 National Games along gold medal hini lapen silver medal hini kelongdun pen amethang arat mate Longkiri Hanse arong arat pen karcho padopon. Sarjinong Tisso lake Dillai Longkiri Hanse arong amekar Chandro Tisso lapen Prolin Timungpi atum asopo lo. Sarjinong Tisso Dillai Higher Secondary School along HS second year angdengsi charlidunbom. Methang aning kehang parpik ajok adap arni kangsam coach Susan Lekthe kejapon kekat seke enverlo. Kedamtang Taralangso Youth Festival Bakalia along kebipon marathon race, Hornbill Festival along chepatedun anta dunlo setame nong-e abang longdunde. Setame alang aning kehang abang mon-e lapen chepaduk krup ajoine nonjong Delhi rongsopi along kebipon National Games along 19 plus age category 3000 meter race along gold medal, 5000 meter race along gold medal lapen 10,000 meter race along silver medal chepalongponlo. Sarjinong Tisso ahemtun along pinso pen ke aklengsi lo lapen ani banghini do, kadokave korte ingjir bangphli do. Sarjinong Tisso a-aim in life lake Assam Commando si kachepaman kangtung puta pherangke athengno karju ahut nangchethandun. Pini laso amei kephan nangkok ba sokarcho ajai me ke lapu-an lo. Ladak Longkiram Hanse pen arong pen la Tisso Musu Sarjinong Tisso pu, Delhi rongsopi along National Game pathudun pensi alangli gold hini vanlo, lapen gold medal hini vanlo, lapen silver isi vanlo. Laso kevan ajoine si pini dak rong isi pen alangliphan karcho amei kedengpo. Dak kadunlo lapen Kohima Hornbill Festival dak kadunlo. Lapen Guwahati along kadunlo. Asonsi nening arongdun he. Ne pen akibi atum adokpik lapen ning arongdunpik lapen rong isi pen ta ne inutvet kekatver adim, katver inutvet lo. Ne jirpo aphan chepulo, practice ra penang pulo, ba hala bang nang pulo. Chonghoipo lahai practice re ta pusi nangpu he. Mane lahai alam arjuje si ne inutvet kat ne riti si asonsi ne angdeng akhelo ta dunbomlo. Nale, nangli abang ke kan ning hangpik pelo kadi? Oh, ning hangpik adap arni sam. Adap arni kangsam si practice. Dillai pen Bijoy Rongpi, Karbi Anglong Live.